Hello students, how are you all? Welcome back to our video class. So students, now again we are back with our video class today, with our English class today. So now, first of all, I told you that we were studying what are the things that we were studying. We were studying root words. Okay, second we were studying comprehension. We were studying idioms and phrases, passages. Okay, so in this way we are going on with our studies. Okay, but what you have to do, you have to keep in your mind that you have to study well. Okay, you have to revise everything. So today what we are going to study is passage. Today we are going to study short passages and we'll solve the question and answers of those passages, right? Now, first of all, read these question and answers. Okay, then after that I'll make you study the passage. First read this. What is the technique? The technique is first read the question and answers when passage is given to you. Okay, then first of all read the question and answers, then you will read the passage. So then after that you will try to understand it. Okay, जब आपने एक बार question and answers read कर लिया, then when you will read this passage, then you will say yes, this question came. Okay, this question came, now you can answer that question, right? So first of all, let's read the question and answers. The first question is, speech can be a curse because it can reveal our intentions, lead to carelessness, hurt others, create misunderstanding. ठीक है, स्पीच जो है वो एक कर्स हो सकता है हमारे लिए, दुर्भाग्य हो सकता है हमारे लिए. वाई द रीजन, व्हाट इज द रीजन? बिकॉज इट कैन रिवील आर इंटेंशंस. हमारे जो इंटेंशंस है, हमारी जो सोच है, उसको बाहर निकाल सकता है. लीड टू केयरलेसनेस, इससे केयरलेसनेस हो सकती है. हर्ट अदर्स, इट कैन हर्ट अदर पीपल, दूसरों को चोट पहुंचा सकता है, तकलीफ पहुंचा सकता है. क्रिएट मिसअंडरस्टैंडिंग, मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर सकता है. तो दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन. फर्स्ट रीड द क्वेश्चन. ओके, वेन एवर यू गेट अ पैसेज, जब आपको एक पैसेज मिले तो फर्स्ट डोंट रीड द पैसेज फर्स्ट, फर्स्ट रीड द क्वेश्चंस. अबाउट दैट देन यू विल एनालाइज. जब आप उसके बारे में उस बाद में आप सोचोगे कि जब आप पैसेज पढ़ रहे हो, देन यू विल अंडरस्टैंड कि यस, these questions came in the passage, and then quickly you will answer. This is the trick of solving a passage. Okay, this is a very simple trick how you can solve passages, right? Now next question is, a slip of the tongue means something said. A slip of the tongue, this is a idiom also. This is used what? For something said intentionally. कोई चीज आप अपने intentionally कह रहे हो, जानबूझ कर कह रहे हो. Okay, wrongly, by chance, गलती से by chance मुंह से निकल गया. Okay, without giving proper thought, कोई अच्छी सोच सोचे बगैर कह रहे हो. Okay, to hurt another person, किसी दूसरे person को hurt करके कह रहे हो. Okay, this is the second one. The best way to win a friend is to avoid dash in speech. सबसे अच्छा तरीका जो एक फ्रेंड को जीतने का है वो है कि अवॉइड करिए क्या स्पीच में. स्पीच में हमें क्या अवॉइड करना चाहिए एक फ्रेंड को जीतने के लिए? एम्बिग्यूटी, वर्बोसिटी, प्रोम्पोसिटी या आयरनी. ओके, वाइल टॉकिंग टू एन अनएजुकेटेड पर्सन, जब आप किसी ऐसे इंसान से बात कर रहे हो हु इज नॉट एजुकेटेड, पढ़ा लिखा नहीं है, अनएजुकेटेड है, देन वी शुड यूज पोलाइट लैंग्वेज. बहुत पोलाइटली बात करना चाहिए. ऑर्डिनरी स्पीच यूज करना चाहिए. हिज वैकेबुलरी यूज करना चाहिए या सिंपल वर्ड्स यूज करना चाहिए. नेक्स्ट इज, if one use the same style of language with everyone, one would sound. अगर आप एक ही स्टाइल है, एक ही लैंग्वेज है, जिस तरीके से आप सबसे बात कर रहे हो, then you will become what? डेमोक्रेटिक बन जाओगे, या फुलिश बेवकूफ बन जाओगे, या बोरिंग बन जाओगे, या फ्लैट बन जाओगे. ओके, so now we have read what? We have read these question and answers. This is the trick. Now we are going to start the passage. Now when we will read the passage, then from the passage we will take out the answers of these questions. Okay, now this is our passage. ये हमारा एक छोटा सा passage. Okay, now from the question and answers, reading the question and answers, what you have understood that this passage is about speech. इतना तो आपको समझ में आ गया कि speech मतलब बोलना, मुंह से कुछ बोलना. तो उसी के बारे में दिस पैसेज है. ये पैसेज किस चीज के बारे में? स्पीच के बारे में है. दैट यू आर सेइंग समथिंग फ्रॉम योर माउथ. ओके, नाउ स्टार्ट रीडिंग द पैसेज. स्पीच इज अ ग्रेट
ब्लेसिंग, स्पीच जो हम बोलते हैं, जो हमारी स्पीच है, दैट इज अ ग्रेट ब्लेसिंग. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ब्लेसिंग? आशीर्वाद है. From whom? From the God. God has given us mouth to speak. We can speak from our mouth. So this is a very great blessing for us. ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है, ये हमारे लिए आशीर्वाद है that we can speak. But it can also be a great curse. लेकिन ये एक सौभाग्य तो है, लेकिन ये एक दुर्भाग्य भी हो सकता है हमारे लिए. इट कैन बी अ कर्स ऑल्सो फॉर अस. दुर्भाग्य हो सकता है हमारे लिए. ओके, वाई? क्यों हो सकता है? फॉर वाइल इट हेल्प्स अस टू मेक आर इंटेंशंस. क्यों? क्योंकि फ्रॉम द स्पीच व्हाट वी मेक आउट आर इंटेंशंस, मीन्स व्हाट वी आर थिंकिंग इन आवरसेल्फ. जो हम अपने अंदर सोच रहे हैं, दैट कम्स आउट फ्रॉम आवर माउथ, फ्रॉम आर स्पीच. हमारी स्पीच से वो बाहर निकलता है, हमारे माउथ से वो बाहर निकलती है वो चीजें. ठीक है, तो जो हमारा इंटेंशन है, द इंटेंशन, द डिजायर मतलब होता है जो हमारी चाहत है. ओके, व्हाट आर वी थिंकिंग, व्हाट इज आवर इंटेंशन, व्हाट आर वी डिजायरिंग, जो हमारी डिजायर है, जो हमारी चाहत है, दे ऑल कम आउट फ्रॉम आवर इनसाइड फ्रॉम द हेल्प ऑफ स्पीच. किस चीज से बाहर निकलता है? ओनली फ्रॉम द हेल्प ऑफ स्पीच. केवल स्पीच ही ऐसी चीज है, आप बोलकर ही अपनी दिल की बात बाहर निकाल सकते हो. ओके, इफ यू वांट टू से समथिंग, इफ यू वांट टू टेल समथिंग अबाउट योर हार्ट, व्हाट योर हार्ट इज सेइंग, आपका दिल क्या कह रहा है, देन हाउ विल यू से दैट? यू विल से फ्रॉम योर माउथ ओनली, फ्रॉम योर स्पीच ओनली यू कैन एक्सप्रेस इट. एक्सप्रेस कैसे करोगे आप? फ्रॉम योर माउथ ओनली. तो स्पीच जो है, दैट कैन बी अ ग्रेट ब्लेसिंग and that can also be a great curse because it tells about our intention. हमारा कैसा intention है, हमारी कैसी desire है, known to our attitude, हमारा कैसा attitude है. completely misunderstood, कभी कभी misunderstood भी हो जाता है. not always the correct thing what we are saying, जो हम कह रहे हैं, it is not true that the other person is thinking the same thing. कभी कभी misunderstanding, you can say, misunderstood भी हो जाता है. okay, now a slip, now this sentence has come, a slip of the tongue. यही था ना, a slip of the tongue. अब क्या था ट्रिक हमारा कि क्वेश्चन में हमने ये पढ़ा है, वी हैव रेड इन द क्वेश्चन a slip. अब आपके माइंड में आएगा कि मैंने क्वेश्चन में ये पढ़ा है, a slip of the tongue, जबान का फिसलना. ओके, जबान का फिसलना, a slip of the tongue. The use of an unusual word, मतलब कभी कभी आप, when sometimes you use those words which are not better, which are not good, which are not usual. Sometimes you use bad words, so that is a slip of the tongue. हमारी जबान फिसल गई. Okay, sometimes you use bad words, then you say, oh, हमारी जबान फिसल गई, sorry, मेरी जबान फिसल गई. By chance we said, गलती से हमने बोल दिया. So that is the meaning of a slip of the tongue, the use of an unusual word or of an ambiguous word and so on. कोई खराब वर्ड आपने यूज कर लिया, बैड वर्ड यूज कर लिया, that should not be used. So that is a slip of the tongue. May create an enemy where we had hoped to win a friend. Okay, then sometimes we are speaking to somebody and we are speaking with our intention that we should, our intention is that the person should be happy, the person should become our friend. But just because of the slip of the tongue, जबान के लड़खड़ाने से, जबान के फिसलने से, तो जो हमारा इंटेंशन है, दैट चेंजेस एंड दैट पर्सन बिकम्स आवर एनिमी इंस्टेड ऑफ आवर फ्रेंड. हमारा दोस्त बनने के बजाय वो इंसान हमारा दुश्मन बन जाता है. जस्ट बिकॉज ऑफ आवर स्पीच, जस्ट बिकॉज ऑफ द स्लिप ऑफ द टंग, जस्ट बिकॉज ऑफ आर सेइंग समथिंग, कुछ हम बोल रहे हैं तो उससे वो इंसान हमारा एनिमी बन जाता है. राइट? तो दैट इज द थिंग रिटन ओवर हियर. The use of an unusual word or of an ambiguous word and so on may create an enemy. enemy बन जाता है where we had hoped, जहां पर हमने क्या आशा की थी. hoped मतलब आशा किया था, उम्मीद किया था.
होप्ड, होप्ड का मतलब होता है होप किया था, आशा किया था, उम्मीद किया था। होप क्या किया था? टू विन अ फ्रेंड, एक दोस्त पाने की जहां हमने उम्मीद की थी, वहां हमारे स्लिप ऑफ द टंग से, बिकॉज ऑफ द स्लिप ऑफ द टंग, वी क्रिएट एन एनिमी इंस्टेड ऑफ अ फ्रेंड. Okay, clear? Let's continue. Again, different classes of people use different vocabularies. Vocabularies मतलब what you say, what are you saying, the words you are using, जो words आप use कर रहे, तो different classes of people, अलग अलग class के लोग जो होते हैं, middle class, upper class, lower class, different class of people use different vocabularies, means they use different kinds of words. Okay, they use different kinds of words, and the ordinary speech of an educated man may strike an uneducated listener as pompous. Now, ordinary speech जो होती है ना, educated इंसान की, educated man who is educated, जो पढ़ा लिखा है, उसकी एक ordinary speech जो होगी, that may strike कर सकता है कोई ऐसा इंसान सुन रहा है who is uneducated, the listener, who is the listener over here ना, uneducated listener. Now the listener who is sitting is uneducated, and the speech giver is educated. Educated man is saying something, giving the speech, and the listener is uneducated. Then it can do what? It can create as pompous. What is pompous? Means that it can create that I am more superior, मैं ज़्यादा superior हूँ, and you are nothing, just because of the speech what you are saying. Okay. Unwittingly we may use a word. What is unwittingly? अनजाने में, मीनिंग इज अनजाने में. यू कैन राइट इन योर कॉपीज ऑल्सो, अनजाने में, अनविटिंगली, अनजाने में. वी मे यूज अ वर्ड विच बियर्स अ डिफरेंट मीनिंग टू आवर लिसनर from what it does to men of our own class. Now what we are saying, anjane mein kabhi kabhi we say those words which a person listens and he is uneducated and he sounds that this is not good for me, but that same word is good from for what, for those people who is of our same class, हमारे same class के लोग जो हैं उनके लिए that word is correct, that word is good, but the same speech is not correct, not good for an uneducated person who is listening to us, who is not of our class. So that speech जो है that creates a difference between people. Okay, so this is the, so speech is, in other way we can say speech is very important in our life. Thus, speech is not a gift to use lightly without thought. Speech एक ऐसा gift नहीं है that you can use without thought. Without thought मतलब you cannot use speech without thinking. बिना सोचे आप speech को use नहीं कर सकते. You can't say anything without thinking. बिना सोचे आप कुछ नहीं कह सकते. First you have to think, then only you will speak. So this is very important. Over here it is a very important line. स्पीच इज नॉट अ गिफ्ट टू यूज लाइटली. स्पीच एक ऐसा गिफ्ट नहीं जिसको हम लाइटली यूज करें. विदाउट थॉट, सोचे बिना. बट वन विच डिमांड्स केयरफुल हैंडलिंग. बट दिस स्पीच डिमांड्स वेरी केयरफुल हैंडलिंग. वी शुड हैंडल इट वेरी केयरफुली. what we are saying, we should know that what we are saying, हमें पता होना चाहिए कि हम क्या कह रहे हैं. We should handle this speech very very carefully. This is very important for us to handle this speech with full carefulness. Okay. Only a fool, सिर्फ कोई एक बेवकूफ ही ऐसा हो सकता है, will express himself alike to all kinds and conditions of men. कोई बेवकूफ ही होगा जो एक ही स्पीच हर जगह यूज करेगा, बिकॉज in different kinds of people we use different kinds of speech. For different classes of people, for educated, uneducated, from different kinds of people we use different kinds of speech. So if there would be a fool only who will use express himself alike, same as all kinds of and conditions of men. Okay, so now first we have read the question and answers, then we have read this passage. Now from the passage, very simply, what we will get? Speech can be a curse because it can. Now you will simply answer
because now you have read the passage, you have understood the meaning of the passage. Now speech can be a curse. स्पीच जो है वो एक कर्स हो सकती है. Why? What would be the reason? Because it reveals our intention, leads to carelessness, hurt others, create misunderstanding. Okay? Now you can answer it. Now you have to answer it on your own, because I'm not going to do this so that you can understand it well. A slip of the tongue, अभी मैंने बताया, slip of the tongue means something said. अब क्या होता है कि जबान से गलती से निकल जाना. अब इसका आप क्या बताएंगे? Intentionally, wrongly, by chance, without giving proper thought, to hurt other person. द बेस्ट वे टू विन अ फ्रेंड इज टू अवॉइड डैश स्पीच. कैसी स्पीच आप नहीं बोलो तो आप एक अच्छे दोस्त को जीत लोगे. अभी मैंने बताया कि समटाइम्स बिकॉज ऑफ द स्पीच ओनली आप किसी को फ्रेंड बनाने जा रहे हो, दैट पर्सन बिकम्स योर एनिमी. सो विच स्पीच, ambiguity, verbosity, pomposity and irony, which speech you will use? Now you have to answer these on your own so that you can also think how much you have understood. While टॉकिंग टू एन अनएजुकेटेड पर्सन वी शुड यूज. जब हम किसी अनएजुकेटेड इंसान से बात कर रहे हैं हु इज नॉट एजुकेटेड, व्हाट वी शुड यूज? वी शुड यूज पोलाइट लैंग्वेज, ऑर्डिनरी स्पीच, हिज वोकैबुलरी, वो जैसा बोल रहा है उसके वर्ड्स वैसे यूज करेंगे, या सिंपल वर्ड्स. ओके. एंड द लास्ट वन इज, इफ वन यूज द सेम स्टाइल ऑफ लैंग्वेज विद एवरीवन, one would sound democratic, foolish, boring and flat. Now you have to answer these questions. Again, listen this video, again understand the passage, read the passage carefully, understand each and every line of the passage, then only you will solve the questions. Okay. And before reading the passage, first read the questions, then read the passage, and then answer the questions. This is the way. Now this was about one passage. Now we are going to study few idioms first. Okay, now it's a new thing. Let's change a little bit, then we'll study another passage also. So we have studied the idioms starting with alphabet A, right? We have studied the idioms starting with alphabet B, alphabet C. Now this is the idiom starting with alphabet D. Okay. So the first idiom is day and night, दिन और रात. What is the meaning of this idiom? Too much work, बहुत ज़्यादा काम करना. When you work too much, day and night I'm working, means I'm working hard, I'm working too much. It's a very simple idiom, day and night, to work hard. Okay. Days of grace, extra time allowed for payment. Sometimes for payment you give extra time, that okay, I'm giving you this extra time for the payment, you can do the payment. Okay, so that is the meaning of days of grace. Dead ringer, what is dead ringer? A duplicate, जो duplicate बनता है किसी भी चीज का duplicate होता है. There is an original copy and there is a duplicate copy of everything. तो the duplicate जो होगा, that will be dead ringer. Okay. Dead sure, definite. You use a sentence, I'm dead sure that I will do it, means I will definitely do it. What is dead sure? Definitely. I'm dead sure that I will do it, means I will definitely do it. मैं definitely इस चीज को करूंगा. Okay, so you use these words in your daily life. These idioms, dead sure. Devil may core. What is devil may core? Carelessly. बहुत carelessly किसी काम को करना. Excuse me. Okay, बहुत carelessly किसी काम को करना, carefully ना करना. So that means devil may core. Dicey, uncertain, which is certain ना होना, confirm ना होना, that this is not certain, this is not confirm, uncertain कोई चीज होना, तो that is dicey. Dim view, dislike or disapprove something. किसी चीज को dislike करना, like ना करना, disapprove करना, approve ना करना किसी चीज को, that is known as dim view. तो इस चीज का ये dim view है. That means I'm not liking that thing, I'm not approving that thing. हम उस चीज को like नहीं कर रहे हैं, उस चीज को approve नहीं कर रहे हैं. That will be dim view.
Ditch class, skip class. Okay, many students want to skip the class, so I want to ditch the class. I'm not going to do this class. I have ditched this class. Like this, you say, है ना? So ditch class means skip class. Do whatever it takes to help. Willing to do anything. मतलब आप कुछ भी करने के लिए willing हो, means you are willing to do anything. Okay, do whatever it takes to help. Now what is the meaning कि आप कुछ भी करने के लिए willing हो, you are willing to do anything. आप कुछ भी कर सकते हो, you can do anything, you are willing to do anything. Now double dealing, double dealing, cross cheating. He is double dealing with me, he is cross cheating with me. Okay, double dealing का मतलब होता है cross cheating. He is cross cheating with me, वो मेरे साथ cross cheating कर रहा है. Okay, double check, check something again to confirm. किसी चीज को double का मतलब ही होता है two times, double two times. तो किसी चीज को दो बार चेक करना. एक बार चेक कर लिया, आफ्टर दैट अगेन यू आर चेकिंग टू मेक इट कंफर्म. कंफर्म करने के लिए एक बार फिर से आप उसको चेक कर रहे हो. चेक समथिंग अगेन टू कंफर्म. ओके, तो दैट इज द मीनिंग ऑफ डबल चेक. ओके, डाउन एंड डाउन फॉर डाउन, नीचे होना. डाउन एंड डाउन, ओके, नीचे होना. ड्रॉ अप, ड्रॉप मतलब बनाना, मेक, टू मेक. ड्रॉप, आई एम गोइंग टू ड्रॉप समथिंग. ड्रॉप अ चार्ट, एक चार्ट बनाने जा रहे हैं. आई एम गोइंग टू मेक अ चार्ट. ड्रॉप का मतलब हो गया टू मेक. ड्राइव एट समथिंग, एम एट गेटिंग. ड्राइव एट समथिंग का मतलब होता है एम एट गेटिंग, कुछ पाने का एम बनाना. टू एम टू गेट समथिंग, कुछ पाने का एम बनाना. ड्राइव समथिंग इन, एक्सप्लेन रिपीटेडली, बार बार रिपीट करके उस चीज को एक्सप्लेन करना. दैट इज द मीनिंग ऑफ ड्राइव एट समथिंग. क्यों हम उसको बार बार रिपीट कर रहे हैं, बार बार एक्सप्लेन कर रहे हैं. ओके, एक्सप्लेन रिपीटेडली. ड्रॉप ऑफ, फॉल अस्लीप, सो जाना. ओके, जब कोई सो जाता है दैट इज मीन्स ही हैज ड्रॉप ऑफ. ड्रॉप समथिंग ऑफ, डिलीवर, टू डिलीवर समथिंग. आई हैव ड्रॉप दैट ऑन योर, एट योर होम. तो ड्रॉप समथिंग ऑफ मीन्स टू डिलीवर समथिंग, डिलीवर करना. डम बनी, स्टूपिड पर्सन, जो कोई बेवकूफ इंसान होता है, स्टूपिड पर्सन होता है, उसको कहते हैं डम बनी. सिंपल सेंटेंस बनेगा, ही इज अ डम बनी, वो एक डम बनी है. ही इज अ फुलिश पर्सन, स्टूपिड पर्सन. ड्रेस टू किल, dress to kill. Now what is the meaning of this? When, read this carefully, when someone, especially woman, is dressed to kill, they are wearing very fashionable dress or glamorous dress. Sometimes those girls, those women who wear very glamorous dress, very fashionable dress, so you will say that this girl is dressed to kill me. मतलब इसने ऐसा dress किया है that he will kill me from his dress. In this, kill is the sense not by killing, मारने का sense नहीं. Kill means I am going to lose my heart on that girl, on that woman. So this is the meaning, dressed to kill, that someone who is wearing a very glamorous dress, someone who is wearing a very fashionable dress and dressing herself just to attract you, just to kill you by your heart. That is the meaning of dressed to kill. Okay, drink like a fish. A person who drinks like a fish is a heavy drinker or the one who drinks a lot. जो हैवी ड्रिंकर होते हैं, जो बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, या जो हु ड्रिंक्स अ लॉट, जो बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, दैट पीपल आर नोन एज ड्रिंक लाइक अ फिश. दैट ही ड्रिंक लाइक अ फिश मतलब he drinks too much. He is a very heavy drinker. He drinks too much. So then you will use this word, drink like a fish. Okay. Now, so these were the idioms and phrases we have studied. I hope everything is clear to you. Very simple idioms, there are few idioms and phrases who are very simple, and the meaning is also very simple. So try to make sentences. Don't forget to make sentences, because if you will not make sentences, that thing will not go in your mind.
speech. I'm speaking, I'm giving you the speech, but you have to think. Thought is very necessary. I told you na, speech, after speech, thought is also necessary. I have speech, given you the speech, but now you have to think and you have to write the sentences. Okay. So I write very simple sentences, not very complicated sentences of these idioms. Day and night, day of grace, dead ringer, dead sure, devil may go, dice, dicey, dim view, ditch class, do whatever it takes to help, double dealing, double check, down and down, draw up, drive something in, drop off, drop something off, dumb bunny, dress to kill, and drink like a fish. You have to make idioms of these, sorry, sentences of these idioms. Okay. Now, what is this? This is another passage. I am going to read these question and answers, analyze these questions, sorry, not answers, questions, and 4 answers are given. You have to solve it. I'm going to read this. What you have to do, you analyze it, think about it, think about the passage from this question, then we will solve the passage. The question is, which of the following correctly expresses the author's view? इसमें से कौन सी चीज ऑथर का व्यू एक्सप्रेस कर रहा है, ऑथर की व्यू बता रहा है, सोच बता रहा है. Huge stockpiles of destructive weapons have so far saved mankind from a catastrophe. Mankind is heading towards complete destruction. Mankind destruction की तरफ जा रहा है, बर्बादी की तरफ जा रहा है. Nations in possession of huge stockpiles of lethal weapons are trying hard to avoid actual conflict. Superpowers have at least realized the need for abandoning the production of lethal weapons. Next is irrepressible is the second sentence, means what is the meaning? Unrestrainable, oppressive, strong, incompatible. The phrase go to the brink in the passage means, a passage में आपका ये एक phrase आएगा go to the brink, इसका मतलब क्या होता है, what is the meaning? So when you will read the passage you will get the meaning. Declare war on each other, negotiate for peace, retreating from extreme danger, advancing to the stage of war but not engaging in it. Okay. The author's main point is that man's destiny is not fully clear or visible. इंसान की destiny पूरी तरह से clear नहीं है, visible नहीं है. Man's safety is assured by the delicate balance of power in terms of nuclear weapons. Human society will survive despite the serious threat of total annihilation. Man's soul and spirit cannot be destroyed even by the superpower. Superpower से भी man की spirit को destroy नहीं किया जाता. And the last one is, which of the following best expresses the theme of the above passage? जो हमारा passage है जो हम पढ़ेंगे उसको best क्या explain करता है? Mounting cost of modern weapons, man's desire to survive inhibits use of delay weapons, threats and intimidation between superpowers, destruction of mankind is inevitable. Now, when you have read these question and answers, now it gives some clues. कुछ clues आपको दे रहा that how you will, what you will see in the passage. Okay, what are the important things you will get in the passage? What the passage is dealing all about. So after reading these questions, you have understood that this passage deals about what. Okay, now in our next class we will read the passage, but today we are only going to read this question and answers. Think about these questions and then in the next class we'll continue with the passage. Okay, okay, thank you.